karbi hong hari yot ahin pena bangke kaprek alam kaning ye dunji ke avelo athe piason lo thihek pensin nile tum than panto karbi polo telake itum isi akhai amen si karbi lo lapen hong hari potelake isi karbi atum ke kroy mate karbi ka phiyo adhorom amen si hong hari polo lapen la solong itum hong hari along si bisar kidar tado lapen porom puthi lapen itum jutang jubat se tamel ladak hong hari long si dolo lapen iletum bisar kedar kuma se kapang cobang puma plote lake iletum customer lo kuma tum se nang kirim pima plote lake anutin ta sini lo rong asar pen kidang lo habe pen po lapen rico alang litum lo lase rico ke kaprek pu karbiang bong kaprek rico ke belo rico ke nutwer lo ser hong thom marat mate rongkhang amrit chen thong alin dok bangser ke bang bong si rongkhang alin dok mate rongbong along bang si ronghang lin dok bang si karbi rico lo la si rico tai nutwer lo na pen la karbi hong hari adhorom pen kaprek nonason kumane ke hempu pu gachet tok donji kumane bari the pu gachet tok donji la bangke nilitum pen ki puduni thangala mabe lake bang hala juntu arnam phan ki kroy di non le christian atuma phanson tangbar lo na mane ke jisu phansi kapat he kumane bangke miri asar pi phansi kapat he po hisab se lake dampo la se bari the ta lake tum sining richo mata arnam me the phanse lang litum bangke pathe po pulo ala phansi bisiko alang litum bangke chodom chodi po la pen hempu phanse ta me lason tholo alang litum bangke hempu phansi pathe po puse alang litum bangke hempu phansi archo po lake hongari long se dolo hongari dhorom amen lo lase kumane mukrang le ardom ji ta lake nile tum ardom dundi pupe lake mukrang phan pa thi ta bang kam lo lase nile tum pen ke thangki puja alam ave kaprek arnam etum hongari arnam setame kaprek do kumane ke inglong arlok mane than thilia phan pa therong tum da do kumane ke longchaba phan kardom la puta do kumane longchaba sarpo phan kardom ma longchaba men si honghar dhorom amen bang kapa doji pu bang ke chok che hala ke ise than thilia amen mate arnama men pinak polasi chok che polasi nangle tum kroy arnama phang kroy no puge pupe lake etum anutin arna phale kroy se ta me ke thoki jer ke isibelo polasi hongari long se dolo lake hongari pen arna phan juntu arna phan ka pathe hala swang deng se dam polasi lap nile tum ke ipudunji thanglam velo lasi isibelo polasi ile tum nat social media long lamthe chopachoy nat lamthe kachar wak pu bangke chok chelo la se itum ke ma sapso vera karbi pudam nonang sapso vera karbi setame honghari pen akaprek ko mane kristian ke duna sonda dolo hindu ke duna tum ta dolo la lahai pen ta ile tum ke kamatha ke sungdo la pen sapso vera karbi tum la hongriang bong anta itum ka chithaklang pute chok che de pola se ka do ve karbi pan setame chuning rilo la pen dakar benglong det polilo angtan ke do karbi di mahasau pen ke danglok onane kaprek karbi tum anta yang saya kaprek adhorom relang atum honghari karpli kapio adhorom kirem atum bang pupulo ta kaprek ke amen cibinang nelumah pusinili kado be panda chuni relo la chuni lilam apan wala